Hojai lapen Nagaon along kecharli Karbi Anglong athare lapen asami top 10 anghoi along kelongdun. Karbi Anglong aphan nongme kevan. Don sirkep West Jaintia Hills pen Chinthong ahavar Umnem pu adim rong keseng. Jaipong Sports Association ahin pen patirpi ponsi Jaipong pathu aklam along nini apharman referee lapen judge aseke kepado pon. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Higher Secondary asatlang along Hojai Abdul Hasib lapen Nagaon Ramanujan Junior College along kecharlidun Karbi Anglong athare lapen asami atum top 10 along chepa-undun rinti. West Karbi Anglong Jengkha rong amekar Binod Thapa lapen Indra Kumari asopo Amar Singh Thapa Hojai Abdul Hasib Higher Secondary pen Higher Secondary Science asatlang tokdun pen top 10 aphrangsi angdeng along chepa-undun. Non higher secondary exam along Karbi Anglong mate Assam along kangtuisi angdeng, a number ke-ongnei angdengsi Amar Singh Thapa pen chepa-un ponlo lapen Karbi Anglong aphan sitame ladak anong me vanpilo lapen ke anong pachethanglo labangso anong me kevan Amar Singh Thapa ahemsi neli dolo ladak neli do pen alangtum arjung. Thapa এইবাৰ উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিজ্ঞান শাখাত প্ৰথম স্থান অধিকাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। তেওঁ 97.2% নম্বৰ প্ৰাপ্ত কৰিছে। আচলতে আমি স্থান পোৱা নোপোৱাটো বেলেগ প্ৰশ্ন, কিন্তু নম্বৰ ইয়াতকৈ আৰু পাব, 98তকৈ আৰু বেছি যাব বুলিয়ে আমি আশা কৰিছিলোঁ। যি নহওক, তেওঁ প্ৰথম স্থান অধিকাৰ কৰিছে, তাক লৈ আমি উৎফুল্লিত, আনন্দিত। আমি দৰাচলতে উচ্চতৰ মাধ্যমিক পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত আজমল ফাউণ্ডেশ্যনে যিখিনি সহায় কৰিলে, তেখেতসকলৰ প্ৰতি আমাৰ কৃতজ্ঞতা থাকিব। আৰু ভৱিষ্যতে তেওঁ স্পেচ ইঞ্জিনিয়াৰিং পঢ়াৰ ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰিছে। স্পেচ ইঞ্জিনিয়াৰিঙে তেওঁৰ পঢ়াৰ মূল লক্ষ্য। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত নিশ্চিতভাৱে আৰ্থিক অসুবিধাবিলাক হ'ব পাৰে। আমি পৰিয়ালৰ লোকে বা দেউতা মায়ে যথেষ্ট চেষ্টা কৰিব। Halapu Hawaipur arong amekar Krishna Chetri, Ambika Chetri asopi, Angita Chetri, Nagaon Ramanujan Junior College pen Arts asatlang pidun pen top 10 nerkep angdeng nongme pen chepalongdun. ধুনীয়াকে পঢ়ি যাব লাগে, বেলেগৰ বেছি কথা শুনিব নালাগে, নিজৰ ওপৰত এটা বিলিভ হ'ব লাগে ডেট কৰিব পাৰোঁ বুলি। যদি মানে ভাল ৰিজাল্ট কৰিব খোজে, তেতিয়া এটা মানে মনটো এটাহে ৰাখি কিনে এটাহে ডেডিকেশ্যনৰ পৰা গৈ থাকিব লাগে। কিমান ঘণ্টাকে পঢ়িছিলা? এনে কিমান পঢ়িছিলা? মই এক্সামটো আমাৰ বহুত বেছি এক্সাম হয় আমাৰ কলেজত, টেষ্ট এক্সামবোৰ, সেইটো কাৰণে তেতিয়া মই মানে 12 আৱাৰ্ছমান পঢ়িছিলোঁ। সেইটো কাৰণে মোৰ চবচে ডাঙৰ এডভান্টেজ হ'ল। তাৰপিছত এনে টেষ্ট নথকা দিনত এনে 2-3 আৱাৰ্ছকে পঢ়িছিলোঁ। টিউচনৰ ব্যৱস্থা আছিলে নেকি? নাই, টিউচন নাছিলে তেনেকুৱা। মোৰ মানে ফাৰ্ষ্টত মোৰ আছামিজ লেংগুৱেজৰ কাৰণে বহুত টান পাইছিলোঁ, সেইটো কাৰণে হিষ্ট্ৰী ছাবজেক্ট, মোৰ হিষ্ট্ৰী ছাবজেক্টটো অলপ টান পাইছিলোঁ, কেলৈ ক'লে তাত আছাম হিষ্ট্ৰী আছিলে। তাৰপিছত সেইটো কাৰণে মই মোৰ এটা টিচাৰক এপিল কৰি কিনে মই এক্সট্ৰা মোৰ অফ পিৰিয়ডত অলপ এক্সট্ৰাকৈ পঢ়াই দিব বুলি কৈছিলোঁ। পঢ়াৰ বাহিৰে তোমাৰ এনে হবি কি আছিলে কিবা ব্যক্তিগতভাৱে? মোৰ গান শুনা আছিলে, তাৰপিছত ফুৰা আছিলে। Diphu rongsopi asami Hanribon Rongpipi ta laso a Junior College pen Science asatlang angthek along pangrumpet lakha 446 an chepalongdun. Ramanujan Junior College Nagaon. Ne Maths ne ning hang, so BSc Maths major si than. English, Polity, Physics, Chemistry, Maths, Biology. Ne arong pik lo. All subject letter longlo mati. Masi non aning hang binong abang ke medical alongsi MD pu alam na. Si non laso la-an percentage kelong pen je. Anso je long nanglang pulo, tame non la 89.3 kelong tame satisfied lo, ning hanglo, ning samlo. Tame anso je mo next exam, separate exam ho, tame medical puno, engineering puno, IIT le longdun tame, mane kadokave exam ta pidun laplo hai, entrance exam ta. Lalo, ning arongpiklo, neli bihek pen ke lana, neli ning kangkha ateng pen nangporhi pilo, longlo, lasi ning arongpiklo he. Lasi hem ahut adak pen kam pen neli ta nangcherapdun, homoi long pulote, sonlo, lasi oso ta nahok ta damde, da porhipo, tuition dampo, la-anchotlo. Lake nelitum mane Oso ning hang pensi paporhi pu jal he, medical si a-line si charliji pu. Lasi result along mokha entrance kepidun anta longlelang. Lasi koson pu ne medical si pacharli pu, pacharli ke. Hanribon kelong alakha ke English along 86, Alternative English along 86, Mathematics along 90, Chemistry along 87, Biology along 97 lapen Physics along 85 henlo. Diphu Don Bosco ta krehini angdeng asatlang mesen pusi KAT News along birta nangle. Asu pen Aru 31 arni Diphu rongsopi along Bokajan LA constituency a MLA Doctor Numal Momin amephi kaisi alangliphan kekham ke-asai padopon. Social media along Bokajan LA constituency MLA Numal Momin All Assam Students Union aphan Citizenship Amendment alam huri iaret nangji pu ketok aputhak ASU atum aning kipung chepaklangsi Aru 31 arni Diphu Club pen Diphu rongsopi MG Road an armu chejeng padopon. Alangli atum MLA Momin aphan social media along ASU aphan nongno kejo pu ningjesi MLA Momin amephi kaisi pinrem ponlo. ছাত্ৰ সন্থা এটা জাতীয়বাদ সংগঠন, লগত সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ নেতৃত্বত আজি NRC কামবোৰ হৈ আছে। লগতে সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত 6 বছৰ দীঘলীয়া অসম আন্দোলন হৈছিলে, লগতে 855 জন মৃত্যু ত্যাগ দিছিলে অসম ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে। কিন্তু আজি ডক্টৰ নুমল মমিন MLA বিধায়কে যি মন্তব্য দিছে যে আছুৰ কোনো অধিকাৰ নাই বুলি, আমি সুধিছো, আপুনি কোন? যদি অসম চুক্তি লগতে অসম আন্দোলন যদি নহ'লে হয়, আজি তেখেত জেগা আজি এটা বাংলাদেশী বহিলে হয়। আৰু এটা জাতীয়বাদ সংগঠনক ভাবুকি দিয়া, তাৰ পৰিণাম কিন্তু বহুত বেয়া হ'ব। এতিয়া জানি লোৱা ভাল, গোটেই BJP ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ এইটো জনা উচিত। তাৰ পৰিণাম কিন্তু বেয়া হ'ব। লগতে অতি সোনকালে ডক্টৰ মমিনে সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাক দিয়া প্ৰমাণ বিচাৰিব লাগিব, নহ'লে তাৰ পৰিণামটো বেয়া হ'ব। আজি এইটো আৰম্ভণি। অতি সোনকালে যদি তেখেতে যদি নিজৰ মন্তব্য সমাজ যদি নিবিচাৰে, তাৰ পৰিণাম কি বেয়া হ'ব। বিষয় কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজ নিচিনা মানুহ কোনো নাই। তেখেতে এটা ব্যৱসায় কৰে, কলা ব্যৱসায়, কয়লা ব্যৱসায়, কিন্তু আজিলৈকে BJP চৰকাৰে তদন্ত কিয় কৰা নাই? অতি সোনকালে BJP চৰকাৰে তদন্ত কৰিব লাগিব আৰু এনেকুৱা বিধায়ক তেওঁক বহিষ্কাৰ কৰিব লাগিব। যদিহে আমি যিমান আমি দাবী জনাইছোঁ, তাৰ দাবী যদি একো নকৰে, তাৰ পৰিণাম কিন্তু অসমত বেয়া হ'ব। Keduk ajok, lo kacharli ahin kham ke-un-e puke Longbiram Senar angthek paklangdet aphi, Dongkamukam High School Committee ahin pen Longbiram Senar aphan non hejong karcho amei biponlo. Han Lokrok LAMPS Chairman Pator Asangho pen kejapon karcho amei along Longbiram Senar aphan school ahem along archo ponlo. Lapen alangli api apo aphan tame archo ponthulo. Halapu school atum penta karcho pon asai dengponlo. Anparta anchose kacharli ahin kepaphrangdun thekji aphan pura Pator Asangho alangli jongjong penta tangka 1000 pi pajir ponlo. Bangso amei along Longbiram Senar ahin pen sitame lo thanbang atum aphan ta kachoro alamthe pajir ponlo. Baithalangso pen KAT News apherangke Jason Enghi nangkelo abirta. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtupon ik sinang. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihna mo aphi puthot birta along vangthulo. Meghalaya asor West Karbi Anglong alongli aphan mek nangbilor lang puke don sirkep West Jaintia Hills pen Chinthong havar Umnem pu adim along rong nangkeseng pensi alam klangthulilo. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency arlo Umnem ahavar angnam along halapu West Jaintia Hills, Meghalaya, Thadmynri arong achomang atum don sirkep aphai rong nangkeseng aputhak ahoi arat thurpaksi rong keseng adim paledam. Ahoi arat Umnem ahavar along longle phelang kacheroi arpu dengsi kimtang ahem amandu haihui anta aru 28 arni phridam. Havang pen Umnem kachereng atovar prapjin pen selam nangji puta ahoi arat Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar cholang rinti. Jaipong Sports Association ahin pen patirpi ponsi referee lapen judge asiki nini apharman kebi pon abirta Aru niphai 31 arni KAT News along birta nangle. Labangso asiki kebi pon along KASA amember mate National Referee Rajen Basumatary ahin pensi pi ponlo. JSA akongchunbang Longsing Hanse lapen Bikrom Timung atumsi labangso asiki pi pon along jasemet pen patirpi ponlo. Vosik niphai 5 arni pen 2018 aningkan apharman Football League kepangcheng ponji aphansi labangso asiki pado ponlo pusi birta longdun. Akimi Jaipong Sports Association ahin pen lapuson asai kedeng pon thek apot Rajen Basumatary ahin pen akero alamthe pajir tekang. Adap abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.